أذان. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في بيوت أذن الله أن نرفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. इन आयात का तर्जुमा है कि ऐसे घरों में जिनके मुतालिक अल्लाह ने इज़्न दिया है कि उन्हें बुलंद किया जाए और उनमें उसके नाम Bu ayetlerden koturması tümüküdür. Bu çıraklar Allah Teala civarulatuga buyurgan üylerde, al üylerde, anın namı zikretilip, alarda tankısında, tünküsünde, aga tasbih aytışar. Ulu erkektir. Alarda bir dage soda, bir dage alış beriş, Allah'ın zikir kılıdan, cez namaz okudan, cez eket berüden, beyhaber kılalbayt. Allah jiroktor, jana, gözdor, korkunuştan tezkere aylana turgan kündon korkuşat. Natijada Allah kılgan en jakşı amaldar uchun Allah larda silayt, jana öz berişindiginin Allah'a dage güveytu beret. Allah özü kalagan kişiye isepsiz rızk beret. Bugün Allah Teala Jange Zelandiya'daki Ahmadiye Müslüman cemaatine rasmi tuttu. Meçet kuruga mümkünçülük verdi. Allah Teala cemaat için usul meçette harcaktan kutu kılsın. Amin. Jange Zelandiya'daki cemaatimiz kiçineyle cemaat. Bardigin koşkonda torcuz adımda tuttu. Birok meçet Allah Teala'nın berişindigi menen ayavay sonun jana ko salıngan. Aga cemaat bizden hazırki saninan kövrök adım batsa bolur. Allah Teala koldok usul meçet özünün mümkünçülüğünün da tişka çıkıp ketsin. İştegenderdin göbü günü tunu kattu emgektenip işteşken. Köptegon jumuştu cemaat müçülörü gün jetun ekenine karavastan. Abdan berilip çoğun şiktuluk menen usul yerde kızmat atkarışkandığı turalı maga aytıldı. Uşintip muronku kadavıska layık özleri iştep karajattardı da ünüm döşkün. कुल मस्जिद हॉल और दूसरी चीजें मिला के usul meçitke zal jana başka bölüm doğrun koşup 3,5 milyon dolarga yakın çıkım ketti. 3,1 milyon meçitke sarptaldı. Kalganı aşkana jana başka remontorga ketti. Cemaatin sanı azlıktan daro uşunçalık iri summadagi akçane cemaat çoğulta albay kaldı. Je bergen vadalarda atkar albay kaldı. Oşun üçün karz aluga da argasız boldu. Birok cemaat müçölörü usul karzı inşallah Kuday buyursa batıl yüzüp koşat digen ümittemin. Sebebi usul yerde cemaatin payda bolusuna bir yıl 25 yıl oldu. Oşunduktan cemaat kattu tilegen bolçu. Jana cemaatin san az ekenini karavastan. Keminde Allah Teala'nın aldığına bir meçete belek katarı sunuştuğunu Allah Teala'nın üyün salu türünde usul belekte sunuştuğunu halaganele. Bilip koygula siler özgöçö şiktuluk menen usul belekte Allah Teala'nın aldığına sunuş kılgansınlar. Al karz belegi bolboşu gerek. Tezkerisinçe tez arada usul karzı üzügü hareket kılungar lazım. Özün gördün taza kurban digingardı Allah Teala'nın aldığına sunuş
kıluvçulardan bolungar üçün uşul karzı üzüşüngör zaril. Cemaat silerge, cemaat müçölörüne katı işenip turup, cemaat müçölörü keçirek üzüşse da Allah Taala'nın razıçılığına yetişүүçülörden bolu üçün uşul meçette salşa degen ümit menen uşul karzı algan ele. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसने इस दुनिया Büyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday degen eken. जन्नत में Kimde kim uşul dünyada Allah Taala'nın yüğün salsa, Allah Taala aluçur beşte üy salar. Demek Allah Taala'nın beşini jetşunu kalabagan biro barbı. यकीनन Özünü beşte üy bolunu kalabagan biro barbı. Elbette Allah Taala'nın razıçılığına jetşunu kalabagan beşte Allah Taala tarafından belek katar berilüçü üyün kalabagan bir da Ahmadi Müslüman yok. के तौर पर Ahmadi Müslüman cemaatinin usulluğu dünyada bu her bir yerde baykalar. Lar finanslı kurmandıkka birinin ozup ketüçülür. जगह पाई जाती है कि वो Bu doğruda Hazreti İmam Mahdi, पानी में Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam İslam'dan haberin dünyanın bulun burslarına açayın yetkuru maksatında öz sahabalarında finanslı kurmandık boyunca yaratkan şıktuluktu körüp अपने çeksiz ihlas yana suyunu körüp adam tan ayran kalar. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam özü de aytkan eken. Oşul çeksiz ihlas देखकर yana suyunu körüp adam tan ayran kalar. कि Dünyada ला uşul körünüş hazırki vakta और bul doğrudur. हैरानी होती 100 yıldan kiyinde cemaat müçülöründe baykalar. Kim दुनिया में kaysi ülkeden ekenini karavastan आज भी 100 साल बाद थी bağırdık Ahmadi Müslümanlar रात की है bir lülük yani ihlasluluk boyunca algılar ketşüydü. किस मुल्क से Cangi Zelandiya'da uçurda bar cemaatin 60%'dan aşığın müçölörü Fiji Respublikasından kelgen adamlar. न्यूजीलैंड Bolcalı 23% Pakistan'dık की तादाद köçmendor jana başka komdor. 60% से ऊपर फिजी से यहाँ आए हुए लोग हैं Bul kiçnelle cemaat 23% birok arkanday buluttu adamlar. Alemi और बाकी her biri ihlasluluk jana turuktuluk boyunca birinin मुतफर्रिक कौमों ozup ketugo hareket kılar. मगर Birok munu eske tutu kerek vaktlu ihlasluluk jana vakt je mal mulk kurmandagi nukura momen Müslüman üçün कि yetiştu emes इखलास और वक्ती तौर पर tezkerisince turuktuluk menen izgi işler या माल की kulu takva yolunda yürü कुर्बानी काफी नहीं jana özünün jalalu maksatin बल्कि daima eske tutu bu nukura momen Müslümanların मारना şan şökötü तकवा पर चलना negizinin nukura momen Müslümanların şan şökötü याद रखना oşunday boluş gerek. Jalalu maksad ve suralu Allah Taala gongul bustu burgan ane daima eski tutu gerek. पैदाइश के बारे में Bu jonunda Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bizke eskertip jate munday debaytar. सामने रखने की जरूरत है इस बारे में Her türlü tabigatlarga ey adamlar özlerinin akıl taykılığı je hayratsızlığının aynan या दहानी के taktaba aytkanda akıl tayke bolsa je hayrat yok bolsa her türlü maksat müddölördü öz yaşosuna belgilep alşat. या Jana dünyaluk maksatlar menen tilikler geçeyin bare toktup kalşat. Birok उसकी वजह Allah Taala özünün iyek sözünde bayandagan maksat müddö अपनी जिंदगी tümön kudoy. Ve ma halaktul cinna vel insa illa liya'budun. कासत Men jinler menen adamdardı meni tanular üçün jana maga ibadet kılılar üçün yarattım. अपने Bu ayet boyunca
Adam'dan yaşosunun tükkü maksa müddösü bul Allah Ta'alaga sinu. Allah Ta'ala'nın marifetine jetşu can Allah Ta'ala'nın ke bolup kalu. Demek biz eski tutucu nerse Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan cemaatine kirgen son vaktulu şiktuluk cana kızduğunun negizinde ayrımelle kurmandıklarda casavalu bul maksa müddösü emez. Tezkeresince bizden maksa müddösü bul turuktuluk menen Allah Ta'alaga ibadet kulu. İbadetin ölçümdörü Allah Ta'ala'nın marifet nasip etilgende gana nasip etilir. Allah Ta'ala bütkül kudretlerdi neyse ar bir aytkan menen kılganımda körüdü tek sırttan ele körüböstün tezkerisince yüreğimdün teregin neçeyin körüdü. Ali açık kaçıga elek niyetlerimde da bilet digende bilgeni viste gana nasip etilir. Kaçan mına uşunday ahval payda bolgondo gana adam hareket kılar deb ayta alamiz. Takva aytkanda hiç bir amalı dünyaluk tilikterdi elle atkaruçu bolbosun tezkerisince har bir hareket jana har bir yaxşılığı Allah Ta'ala'nın razıçılığına jetşu üçün bolsun. Biz Allah Ta'alaga muhtaç bolgondo gana kandaydır bir kırıslıkka kavılganda gana bizden dünyaluk muhtaçlıklarımız kandırılmay jatkanda gana ibadetlarımız bol boşu gerek. Tezkerisince molçulukta da jirgalçılıkta da ibadetlarımız boluşu gerek. Dünyaluk meseleler, dünyaluk koygoylar, jana dünya cumuştarı bizde Allah Ta'ala ibadetinden alıstat koygosun. Usul meçet imaret boydan ele kalbasın. Usul meçetin genen duyulugu, jana kozdugu bizke meçette kuru uchun munçalik vakti sarftadık. Munçalik köp vakari amal kılık. Munçalik akçane ünümdödük. Biz munçalik saatlar boyu vakari amal kıldık. Hani kuruçun munçalik çanda berdik digen derdi ile eskertpesin. Tezkerisince usul imarat bizke bu dünyada meçet salu o dünyada Allah Ta'ala'nın 5 digen beleke satku kıla digende eskertuçu bolsun. Usulü salıngandan keyin anın aksi atkarılganda gana alvi 5 degi kurulat. Meçetin aksi bolso Kur'an-ı Kerim'deki jugoruda men oku bergen ayetlarda Allah Ta'ala bergen buyrukka amal kulu menen elle atkarlat. Allah Ta'ala munday deb aytat. La tulhihim ticaretum ve la bay. An-Nur suresi 38. ayet. Soda işler jana aldı sattıları alarda kaydigir kılbagan. Hiç nerseden kaydigir kılbagan momin musulmandar gana Allah Ta'ala'nın nukura momindarı. An zikrillah Allah Ta'ala'nın eski aludan namazdarda yatkarudan jana zikir berudun kaydigir kılbayız. Demek biz Ahmadi Müslümanlar usul kasiyetlerge çinnigi momin Müslüman boluşuyuz gerek. Usul yerde namaz borboru murda da bar bolçu. Birok borbor menen rasmi türdögü meçetin ortasında közgö körüngen kandaydır bir ayrıma da bar. Borbor bolso zal bolot, meçette bolso kumbözda bolot, munarada bolot. Meçetin atınan elle özünçö iyik tigi sezilir. Birinci iş saparımdın uçurunda men silerge usul yerde rasmi türde meçet salgıla dep aytkanımda tümün kudoy maksatımda bar bolçu. Meçetin munarası jana kumböz silerge mal mulk jana vakti kurban kılıp biz salgan meçetin
aksinde atkaruvuz kerek degendi eskertip tursun. जब मैंने Ekinci maksatı bul. कि बकायदा Meçetin munarası jana kumbözü दौरे में aylana çöyrönün तो एक köngülünde özünü tartat. कि मस्जिद का मीनारा Aneminin davet kulu yol doğru da açlat. Adamlar bulçaka gongul buruğu argasız boluşar. माल और वक्त İslam'ın çinigi süretün izdo üçün je hiç bolboso adamlar bular kanday adamlar. Kanday musulmandar dep kızıgıp uşul yerge kelişet. Hazırki gaçeyin men uşularda baykaganmın. Allah Ta'ala'nın berişindeki menen meçetin kuruluşu menen ele Ahmadiya Müslüman cemaati bir kança ise kövrök tanılar. Jana uşul tanılığının aynan meçetin akkısın atkaruga da आएंगे या gongul gurular. कि लोग कैसे हैं लोग Uşul yerde yaşagan uşul meçetin akkısın तक मैंने यही देखा है atkaruçular boluşar. अल्लाह ताला के फजल से Cemaat müçeleri uşul jaka gongul guruga argasız boluşar. Jana biz uşul akkını atkaruz kerek deb gongul guruları kerek. Meçetin aksı degen emne? En algaçki aksı bul. Silerden sodalarıngar, biznesler, jana jumuş menen alikteningör silerde Allah Ta'ala'nın zikrinin alıştatuçu bolbosun. वो इस मस्जिद हक Tezkerisince uşul sodalarıngar da इस वक्त जो silerden gongulungordu namazlarga jana zikirge buluçu bolsun. मस्जिद का हक क्या है Kaçan hayyele sola ey adamlar namaz yakka kelgile digen un ugulganda तुम्हारी तजारतें biznesleringerde unutkular. तुम्हारी Bazı sodalarıngarde तुम्हें अल्लाह ताला के unutkular. Jana meçete közdoy çürkaglar. बल्कि Eme buldordu kimdir biro और जिक्र की aralıklarımız çoğun. Azanda meçetin içinde çakırlar. Unu ugulvayt. Azan abdan basınki ün menen çakırılgan diptan है लोगों zaldın içinde ele aran ugular. Emni kılalı dep aytışı da mümkün. Birinciden biz meçet saldık. Oşun için की तरफ दौड़ो Allah Ta'ala'nın ibadet aksın aktovuz kerek. इस जमाने में कोई कह सकता है Jaralu maksud bizde tanuvuz kerek digen sezim içingerde fayda boluşu gerek. आवाज तो नहीं आती और जिस आवाज İkinciden ये इतनी हल्की आवाज थी कि हॉल में men से आती थी burada da bir kança yolu aytkan dahi इसके bugünkü लिए तो günde फिर क्या किया her bir adam uyulduk telefondu çontogunu salıp yürür. आपको वैसे Yani yemiştu faydalanırlar. चाहिए Namazlar malında azan ünde इसलिए budilnikte koygular. ताला की इबादत का हक अदा करें Meçetke jaken yaşagandar दाइश को पहचानें meçetke kelişsin. Jana alış turgandar öz namazların atkaruga gongul buruşsan. कि आजकल हर एक मोबाइल फोन जेब में डाले फिरता है Siler işkanalarıngarda namazga gongul buruk. Namaz atkarı jatkangarde körüp कि नमाज bular kim dep adamlar silerge gongul buruk argasız boluşar. की आवाज में Oşunda meçetin imaratı tanılı kuralına aylanıp ketir. Siler वो मस्जिद में आए dostorungarde meçetke kelgile dep çakrasıngar. Uşintip अदा कर Allah Ta'ala'nın zikri da bolup jatkan bolur. जगह पर जब आप नमाजों का ख्याल रखते हुए Aneminen birlikte Allah Ta'ala'nın kabırda Müslüman emeslerge jete başlayız. कि तुम Uşintip फिर मस्जिद की इमारत का तारुफ jakşılıklardan uşul çinciri Allah Ta'alaga jakenda tuçuda bolot. मस्जिद में आने की Yuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uşul inkılaptı da öz sahabalarında jaratkan ele. Allah Ta'ala Juvorudagi ayatta sahabalardan ele misalde keltirdi. साथ शुरू हो जाएगा Alar milyon dogon akçaga soda işlerin kılışu. Birok jiruktoru Allah Ta'ala'nın zikrini solup turçu. कुर्ब दिलाने वाला भी बनाएगा Namazlarda atkaruga gongul burup turuşçu. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Finanslı kurmandıklarda kuluga gongul burup turuşçu. Mana uşulele inkılabda jaratı üçün bul doğurdu. Allah Ta'ala suyuktu Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Çinnigi kullu Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam de yönetken.
Allah Taala menen bolgun alaka baylanışыңарды бекимди эткиле. Намаздарыңарды көргөгүлө. की तरफ Mal mülküңөрдү тазалоо үчүн, माली कुर्बानियों की तरफ арылтуу үчүн финансылык курмандыктарды жасагыла. खिलाफ पैदा करने के लिए Мен да इस जमाने में көбүнчө сөз кылам. ताला ने Жамаатыбыздын тарыхында бизге ушуларды айтып берет. इमाम सादिक को भेजा Жамаатыбыз мүчөлөрүнүн мамилеси да бизге ушуларды көрсөтөт. Финансылык курмандыктар боюнча жамаатыбыз Алла Тааланын беришиндиги менен алдыда жүрөт. अपने Өсүгөнгүдө жана бул жака көңүл да бурат. Бирок намаздарды аткарууга аябай көңүл бурулары керек. Ибадаттардын бийик өлчөмдөрүнө жетишүүгө али аракеттенүүлөрү керек. Демек бул жакка да көңүл буругула. के अफराद जमात का रवैया भी हम यही Мечетти абад кылгыла. कि माली कुर्बानियों में Намаздар жамаат болуп окулганда гана чынында намаздар аткарылган деп эсептелинет. रहती है लेकिन नमाजों के क़याम की तरफ Мечет салуунун максат мүддөсү да ушул. Ал жерде жамаат болуп намаз окулсун. अभी बहुत जरूरत है Алла Таала нукура момун бул इस तरफ भी дүнүйөдөн көрө акыреттен көбүрөөк кабатыр болот деп айтат. क़याम नमाज Качан उसी वक्त हकीकी адам होता है карылыкка жеткенде аябай кабатырланат. अदा की जाए Ыйлайт, дуа сурайт. और मस्जिद की तमीर Мага да यही गरज артыбыз кайырлуу болуу үчүн дуа кылыңыз деп जमात नमाज кайырлышат. अल्लाह ताला Алла Таала мындай деп айтат: Нукура момундар өмүрүнүн акырында इस दुनिया से эле ушундай акыбалга кабылышпайт. Тескерисинче алар өспүрүмдүгүндө жана молчулукта да Алла Таалага көңүл бурушат. रोता है दुआ करता है Өз жүрөктөрүн тазалоо үчүн аракеттенишет. दुआ करे अंजाम बखैर हो अल्लाह ताला फरमाता है Алла Таала मोमिनों की ये हालत өспүрүмдүктө да, жеңилдикте да जाकर नहीं होती алардын жүрөгүндө болот. बल्कि अल्लाह ताला की तरफ उनकी तवज्जो Алар таңдарда да, кечкүрүндө Алла Тааланы эстеп турушат. Себеби акыреттен кооптонуусу ар убакта алардын жүрөгүндө болот. उनको पाक करने के लिए Алардын жүрөктөрү титиреп кетет. वो जवानी Жогоруда мен айткандай бул сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынын сүрөттөлүүсү жана Hazrat İmam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam бизди ушул эле акыбалды жаратканы келген эле. Ал алейхиссалам бир жерде мындай деп айтат: Менин жүрөгүм ар дайым күнөөнкүдөй сарсанаага чогуп турат. Алла Таала биздин жамаатыбызды да сахабалар сыйлыктар менен сыйласын деп. है Аларда да куду сахабалардагыдай чындык, тазалык, ихласулук жана баш ийүүчүлүк пайда болсун. Алар Алла Тааладан башка эч кимден коркпосун, таква болсун. Себеби Алла Таала таква адамды жакшы көрөт. Анналлаху маал муттакин. डूबता रहता है Демек, эгер Алла Тааланын сыйлыктары менен сыйланууну кааласаңар, үйлөрүңөрдү Алла Тааланын буйругу менен көтөрүлө वो इखलास турган үйлөр катарына чүйрөнү кааласаңар, सिवा анда үйлөрдү Алла Тааланын зикр менен да толтуруңар керек. Ар убакта чын жүрөктөн Алла Тааладан коркуп туруңар керек. Дүйнөдөгү бардык кооптонуулардын, дүйнөлүк содалардын кооптонуулары бул нерселердин баарынын Алла Тааланын кооптонуусу алдында эч кандай мааниси жок. बुलंद किया जाता है Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam özünün cemaatine kayra nasip kılgın. Özüngörde takva payda kılgılar. Jana Allah Taala'nı ar bir nerseden jugoru koygula. Al aleyhisselam mınday deb aytat. Dünyanın arkasının jürümenen bulanın sözlerin öz sözleri menen aytıp jatan. ये तमाम चीजें Dünyanın arkasının jürü biraz vakka dünyaluk vaktulu fayda silerge tiyiş mümkün. Jana anda da adam ar vakta bunday bolbosun, tiginday bolbosun deb korkup turat. Tinchsizlanıp turat. Birok eger Allah Taala'nı izdep tursunlar, चीज पे मुकदम रखो eger Allah'niki bolsunlar, anda din da silerge berilet, jana dünya da silerge kul bolup ketet.
Allah Teala da nasip ettiler. Dünyada nasip ettiler. Jugoruda men aytkanda Yesu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalары milyon dogan summadagi biznesde kılışçı. Birok ibadetlerini hiç kaçan esten çıkarışkan emas. Allah Teala'nı eski alunu hiç kaçan unutuşkan emas. Allah Teala'dan korkunu hiç kaçan esten çıkarışkan emas. Demek biz usul doğurdu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bayat bergen soň özübüzde taza özgörүүлөрdü jaratabız dep aytabız. Usul özgörүүлөр tek ozeki sözler ele bol boston, tek kuru vadalar ele bol boston, iş yüzünde özgürlüğler bolgonda gana faydalı bolot. Jana tüvelokko yaşayıp. Allah Teala munday dep aytat. Eger siler çimdak usul taza özgürlüğlördü jaratıp alsaňar, takva boyunca jürüçü bolup kalsaňar, namazlarıňarda öz wagtynda atkylsa, jana Allah Teala üçin atkylsa, oşunday ile başka amaldarıňarda Allah Teala'nın razıçyligine tatyky bolsa, anda amaldarıňar Allah Teala tarapyndan silanat, silerge dünýälik rızk da berilet, ruhani rızk da berilet. Allah Teala dünya işlerin jasabagla dep aytkan emas, teskerisinçe Allah Teala munday degen, siler Allah Teala'ny esten çıgarabagla, dünya işlerinin ayınan namazlarıňardy tekke ketirbegle, jana jaraluu maksadyňardy unutpagla. Hazreti İmam Mahdi, Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam bir yerde munday degen eken, eger siler namazlarıňardy unutup jatkan bolsaňar, dünýäge çogup ketken bolsaňar, anda siler menen başgalardyň ortasynda kanday aýyrma bar? Oşunday bayatyn faydasy barby? Demek usul aýyrmany aýkyndaşdyryp körsetu mildetlis bolup sanalat. Eger biz özübüzde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bayat bergenlerden istetip turgan bolsak, anda usul aýyrmany aýkyndaşdyrybız lazım. Usul aýyrma har bir aytkanybız menen kılganybızdy Allah Teala'nın razıçyligine laýykdaşdyrganybyzda gana ýüregibizde Allah Teala'nın koptonusy bolgonda gana nazarybız dünýäden köbrek ahiretke bolgonda gana aýkyndaşar. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam usul masaleni tümön kuday sunuştagan. Aleyhisselam munday dep aytat. Bilip koygula. Allah Teala tümön kuday sıpattagan pendeler ele kemel pendeler boluşar. La tulhihim ticaretun ve la bay. Alarda bir dagi soda, bir dagi aliş beriş Allah'ne zikr kılıdan beyhaber kıla alvayt. Kaçan jirok Allah Teala menen çinnige alaka baylanış yana suyunu jaratıp alganda andan hiç kaçan ajraşa alvayt. Oşul manayı tümönku misal arkalı düşünsök bolot. Eger kimdir bironun balası orup kalsa al-Kaida gana barbasan. Kanday gana jumuş menen aliktenibesen, anin jüregi jana oyu oşul ballada bolot. Kudum uşunday Allah Teala menen alaka baylanış jana suyunu jaratıp algandar hiç kanday jagdaýda da Allah Teala'ny esten çıgarışmayt. Dage bir yerde Allah aleyhisselam munday dep aytat. Din menen dünýä bir yerge çogula albayt. Bul hakikat, birok munday dep aytat. Birok munu da bilip koygula. Biz dikançylyk kıluvçu, dikançylykda sodager sodany, kızmatçı adam kızmatdy. Önürçü öz önürün taştap, kol butun sındyryp alıp oturup kalsan. Taktap aytkanda hiç bir işte jasabasın dep aytpaýbys. Teskerisinçe biz munday dep aytabys. La tulihim ticaretun ve la bay digende ýeli bolsun. Dast bakar, dil bayar digende ýeli bolsun. Taktap aytkanda koldur jumuş menen aliktenim. Jürek Allah Teala jakka yüzdönüp turgan bolsun. Sodagir soda işlerinde, dikançılık işlerinde, padişah özünün hükümü taksisine oturup, kıskası, her kim özünün cumuşunda, Allah Teala'nı özünün tıpkı maksat kılsın. Anin ululuğun jana, kudret tuğuluğun estep,
anen amirlerin jana buyurgan menen kaytırganın tepki alıp यार वाली बात हो kalagan kılsın. Allah Ta'ala'nın bardık buyruklarını askar kıla. Allah Ta'ala kuluga buyurgandardı kılgıla. Allah ti gandardan til kıla. Alardan saktanı hareket jasagıla. और जिम्मेदार Kaçan रात में Allah Ta'ala'nın buyruğun esingerde tutkangarda kandaydır bir iş plan aldıngarda bolur. खुदा ताला Anan adamın içinde ele turup işte. और उसकी Kalagangarda kılgıla digendin manisi usul. और उस Andan keyin Allah Ta'ala körsetip bergen joldordan başka joldor jiro albaysınlar. अल्लाह ताला के हुक्म जितने Anan uşulardan barın askargan soň Allah Ta'aladan korkula dep aytdy. İslam dini öz jumuşlarıngardy taştap aksaktar jana butu joktorgo okşoş jumuşsuz jürügo talim berбейт. Oşonda ele başkalarga hizmet kılunun orduna başkalarga juk boluga jol koyboy dep aytdy. İslam dini jumuş kılbagla jana erteden keçke çeyin beker otura bergile dep aytpayt. Allah Ta'ala'nın da eski algıla नहीं होगा jumuşların ardida bari bir kulungar kerek. Jok jalkolonu güno ekenini aytdı. Mına oşunday adam Allah Ta'ala jana anin dinine hizmet kılısı mümkün bu. माया के इस्लाम Allah Ta'alaga saçtırgan bala çakasına taktava aytkanda juvayi min jana baldarın kaydan tamaktandırar. Oşunduktan bilip koygula. Allah Ta'ala dünyanın bütünday taştagan garde takır kallabay. Teskerisinçe al kallaganı bul. सारा दिन बैठे रहो Kad aflaha man zakkaha. लाई भी हो लेकिन Elbette yani takvane östürgün adam iyilikке jetti. Business kılgıla, dikançılık kılgıla, jumuş kılgıla, önür kılgıla. Kalagan kesipte tandagıla. Kalagan işingerde kılgıla. Birok özün gördü Allah Ta'alaga baş iyisi kuludan kaytırı turgula. O can dünyasın tazalayı turgandargana iyilikku boluşat. Can dünyanı gördü, uşunday tazalagıla. Uşul işler silerde Allah Ta'ala'dan kaydıgır kılvasan, oşunda dünyanı gördü, din de iseptelinne beret. Eğer niyet taza bolsa, anda uşul dünya tabu, uşul sodalar, uşul biznesler, uşul hizmetler da dinge aylanıp ketir. Allah Ta'ala'nın vadalarına amal kuluga söz bergile. Adam dünya üçün jaralgan emas dep aytdı. Eğer jüregi taza bolsa, jana ar bir köz irmemde Allah Ta'ala'nı kanti razı kılsam dep tolkundanıp tüyüp jatkan bolsa, anda dünyada aga adal bolur. İnnemal amalu binniyat. Amaldar niyetlerge takılar. Demek her bir Ahmadi Müslüman uşunday ahmalga boluşu gerek. Biz dinde dünyadan yukarı koyabız digen vadane beremiz emaspi. Anen manisi bul. Bizden dünyamızda dinge koz karandı bolur. Biz Allah Ta'ala razçiligina jana kalosuna karşı kire turgan bir da işte kılbayız. Demek Arabizdagi mına uşunday oygo bol. Anan oşoga jarasha ömrün sürütülür ötü baktulu adamlar. Eğer anday bolboso, anda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a bergen bayetta bizke takir yardım berbeyiz. Meçetlerde saluğuzda bizke yardım berbeyiz. Sizler bilgeningerdey uşul kündorda sizlerden jalsangarda bolup jatar. Anday jagdayda uşul jalsa da sizlerge takir yardım berbeyiz. Atkeni Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'da uşunu elle aytkan. Jalsaviz kandaydır bir dünyalıq çoğuluş emas. Oşunduktan uşul jalsaga kilunun maksat da Allah Ta'ala'nın razçiliğine jetşu, din ilimin üyrenü, ruhani kut berkeni alu. अगर ये नहीं Yugoruda men aytkanday bilip koygula. Uşul meçetin kurulusu menen silerde murdagesinden kövrök taza özgürlükler payda boluşu gerek. मस्जिदें बनाना हमें फायदा देगा Hani menen birlikte davet jürgüzünün da jange joldoru açılar. आपको जलसा भी हो रहा है İnşallah. Kuday buyursa. Oşundo आपको कोई फायदा praktikalik ahvalıngarda körüp adamlar İslamga kızıga baştaşar. कि ये जलसा भी कोई दुनिया Oşunduktan praktikalik ahvalıngarda da Allah Ta'ala'nın razçiligine layıklaştırıga hareket engile. Davet yönünde da tarmak uyumdar jana cemaat başkarmalığına basa belgilep aytmakçımın. Uşul yerde da davetin saltık hükümalarına ile tayanem otura bervegile. कि इस Biz kılıp jatkan biz üçün jetiştu dep oturup kalbagla. पहले से बढ़ Teskerisince davetin jangi jol doğrunu izdegile.
और इसके साथ ही Jangi ıkmalarda izlegile. İslam dinin köptün köp tanıştırgılar. Emme आपकी अमली हालत देखकर Mori tilde bolgon Kur'an-ı Kerim koturmuşta cemaat liste tanıştırıga sülepçe boldu. Alaaddin öz tilindeki TV'si de var. में भी Radyosu da ane ekip umurun ötkün azimde दिलाना चाहता हूँ jakşılap cahilkan. Beçetin açlı aziminin dağı tanılar. Demek eğer Allah Teala tüzgün uşu şartlardan bağır Allah Teala'nın dinin cahiltuğa koldan sok. Anda Allah Teala'nın razıçılığına da yetişir. नए नए रास्ते Tuskası bugün ibadetlerin garden aksin aktoga hareket kılıga vada berüngör menen birlikte Allah Teala'nın buyruklarına amal kılgan boydun कुरान करीम का ulu darajalı adeb ahlaklar özara suyu muhabbet jana hizmet aşunu da önüp turgulu jana uşu aymaktagi adımdardı da Çinli İslam'ının tanıştırgılar. İslam'a karşı तो मस्जिद के fayda bolgun turaymas şunuk tordu ketrugo da hareket kılgılar. तमाम इंसामात Sanın garaz bolsa da eşlik emez. Eğer oy niyetin bekin bolsa, hayratınlar güçlü bolsa, anda az ele sanda çok togun işlerde jasayyalar. खुदा ताला की रजा Allah Teala bul üçün बस आज bardığızka जहाँ अपनी kuch kuvvet versin. हक अदा करने की कोशिश करने का अहद करें Siler salgan uşul kol meçette dünyada oturgan bardık आपस में Ahmadi Müslümanlarda MTA, Müslüman TV Ahmadiya arkalı görüşüydü. कोई बढ़ाएं Oşul Ahmadi Müslümanlarda uçot ayete berilüsün kalaşa. हकीकत Canaga kızıkışar. Oşunduktan meçetin kıskaça uçotunda aytıp koyun. Agar करने की कोशिश kança çığım bolgonun yoruda aytıp ötkönmün. 3 buton 1 milyon dolar करता हूँ meçetin atı Baytul Mukit meçeti murda zaldın atta usul bolsun. Buljayda jakşı sebebi temir yol vaktalı jana şardın iki kan yolu andan biraz ele münüttük aralıkta jaygaşkan. Anna ayantı iki gektirga बैठे हैं jaken. Buljayı 1999 yılda satıp alıngan ele jana 256 kvadrat metre zalda bar bolsun. 2002 yıl lajna üçün özünço 112 kvadrat metre zal salıngan ele. Uşuleke zal hazırki gaçeyin namaz borboru katara faydalanılıp kelingen. Zalden üstünde misinerden üyü de bar. जो पहले हॉल का नाम 2006 yıl men iş sapar minen. और ये Uşul yerge kelgeninde meçet salgıla de baytkan elim. रेलवे स्टेशन और शहर की दो बड़ी 2012 yıldan iyulunda resmi turda kurula başlangan jana 2013 yıldan avgustunda kurulu bitken. 2 kavat meçet bar, astınki kavat lajnanga tandık. मुरबा मीटर का एक हॉल मौजूद था 2000 Meçetin zalı 239 kvadrat metre. Aslında audio video bölmesi jana konferansiya bölmesi bar. Oşundele darat alu jana başkalarga şartlar bar. Hani munarası da sırttan görünür. MTA arkalı dünya körüp algan boluş gerek. Büyüklüğü 18 metre. Kumbözda 8 metre. Konsuldun boljol doğru boyunca 2 zalda 600 adam namaz oksa bolur. Birok uşul 2 zalda 750 go jakin adam namaz oksa bolur. Eski imaratta da 300 go jakin adam namaz atkarsa bolur. Uşinte menin boljolumu और निचली मंजिल karaganda 1000 adamga mumkinchilik bol kalar. Bir cüz jetege jakin mashinani to'xtatuv mumkinchiligi da bar. Aga janasha langarxona ashxonada qurilgan. Aga 350 ming dollar sarftaldi. Yangi Zelandiyaning dollari. Yugoruda men so'z qilganday jamoat uchun salt bo'yicha Alloh taolaning berishindigi menen jamoat muchilari biri-birinin o'zib kurmandıklarda yataştı. Ayallar özlerinin altın buyumların sunuş kılıştı. Ballar toptoşkun çöntuk akçatın meçet fonduna verip salıştı. Alar munday değişti. İki uçunday uçur da tuş geldi.
Ay ayağında kontraktörgo tülö üçün cemaatin isevinde akça kalvay kaldı. Oşunda jergilik tu amila sarmak tu uyumdar jana başka adamlar daro $100,000 je andan da kövrök dolar de çoğultu berişti. Ayram adamlar Allah Taala'nın berişindigi meni $100,000'den da kövrök dolardan turgan kurmanlıktardı jasaştı. Andan tışkari her bir adam öz kudretine jaraşa kurmanlıktardı jasadı. Özgöçe kurmanlıktardı kılıştı. Cemaat yugoruda men aytkanday ötö ele kişineki birok çıgımdar kövrök ketdi. Kıskası Allah Taala kurmanlıktardı jasagandardın mal mülkünü jana janına finanslik kurmanlıktardı jasay alvay Vukari amal kılıp, vakt kurmandigin jasagandardın da mal mülkünü jana janına çeksiz bereket koşsun. Alardan ihlasulugu minen berlusun güvoytu bara bersin. Alardan urpaktarın da tübülük Ahmadiya minen baylanıştırıp tursun jana iman minen işenimin güçötö bersin. Lar namazdar aksın aktoçular bolsun. Üylöründe Allah Taala'nın zikr minen tolturucular bolsun. Allah Taala'nın pendelerinin ak hukuktarın atkaru seziminin zik tolu bolsun. Nukura İslam'ın kabrin caizduga gongul burucular bolsun. Yugoruda men aytkanday Bulkundordo jalsangarda bolgonu jatat. Oşun üçün Bulkundordo özgöçe dualarga gongul burugular. Allah Taala bardığı vista sada özgörülördü jaratsan. Murdage senanda kövrök jürögüstü Allah Taala'nın koptonusu fayda bolsun. Anan usul taza özgörülördü jaşolor usta tügülök ulantuga kuçkut bersin. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam jalsaga kelişülör üçün suragan dualardan gülüş aluçulardan da bololu dep dua suraglar. हकीकी इस्लाम के पैगाम को फैलाने की तरफ तवज्जो देने वाले हों और जैसा मैंने कहा कि इन दिनों में आपका जलसा भी हो रहा है इसलिए इन दिनों में ख़ास तौर पर दुआओं की तरफ भी तवज्जो रखें ये दुआएं करें कि अल्लाह ताला हम सब में पाक दिलियां पैदा फरमाए पहले से बढ़कर हमें अल्लाह ताला का खौफ दिल में पैदा हो और फिर इन पाक तब्दीलियों को हमेशा अपनी जिंदगियों में जारी रखने वाला बनाए और हम सब जलसा पर आने वालों के लिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो दुआएं की हैं उनसे हिस्सा लेने वाले भी हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر